Kɛn mɔ wä kua̱dɛ. Run banɔ dan thiec, kä ni cɛ gɔaa ɛn ɣöö mi canɛ ben ɛ wanɛ bɛ wä tekɛ mi tekɛ diw. Kɛ kui̱c ɛmɔ, latdɛ tɛth lɔaac mɛ kɛɛl yɛn diaal, bia wä kɛ tɔ bia gɔr kɛ pɛn. Ci lɔcdan tɛth ɛn täämɛ ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn in dieth kɛ gaat, bikɛ wä gaatkiɛn bi ram ɛ tet gatdɛ wä kɛ bikɛ ben kɛɛl wi̱i̱ ɔl tɛth ɛn gua̱a̱mɛ, kɛ ɣöö ba nyal ba ben lath gɔaa kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ, bɛ gua̱n nyal, bɛ nyal bɛ mi lath teth ɛ ciëndɛ, lot ɔ bi nɛy tin kɔn in kuɛn kɛ rɔɔdiɛn bikɛ ŋuɔ̱t duel Kuɔth bi kɛn kɛ ben kan tekɛ cuŋä kɛɛl kä cakɛ thöp rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ca ram ɛ luny kui̱ mɛ kä ca ram ɛ luny kui̱ mɛ lot ɔ cikɛ wä dhɔriɛn bikɛ ŋuɔ̱t duel Kuɔth bi kɛn kɛ ben kan kɛɛl. Ca jɛn gua̱a̱th bi kɔn lɛ dee, kɛ ɣöö ci gua̱n nyal nhɔk ɣöö bɛ nyaatdɛ bi thöp, nɛy tin kɔn in ca nyaatdɛ go̱r. Kä ci ciɛmani, thok pal ci kɛn nhɔk ɣöö bi gatdiɛn bi kɛn thöp kɛ ɣöö bi wi̱i̱ a ji̱ cieŋ kɛɛl kɛn cieŋ dhɔaarɛ. Ce̱tkɛ min te rɛy dho̱rɛ tin kɔ̱kiɛn kä ce̱tkɛ min tekɛ nɛy diaal. Kui̱c ɛmɔ, bi gua̱n nyal bi kɛn nyaatdɛ bä käp. Bi gat pal bi kɛn tet ce̱tkiɛn bi kɛn cu käp kɛɛl. Ɛn jɛn. Wä ji̱ flower mɔ, thok ni tet cuɛ jɛ, jɛn gua̱a̱thdɛ. Ŋäc jɛ lɔ. Kä bä ŋuɔ̱t ci wi̱i̱ ti jɛn wi̱i̱. Kui̱c mɔ, ya, nyam nɔn kuriɛ buɔ̱n Kuɔth. Kɛ kui̱c mɔ, yɛn nɛy ti kɔn thur mi tekɛ camera kɛl mi ca lar i̱ jɛn ba thur kɛ kuɛn ɔ, lɔ dɔɔ bia ja jakä lɔrɛ. Jɛn ɔ. Ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛn, bä thiec ɛmɛ bä ja thiec ɛ yɛ, kä bi ram mi ja nhɔk thi̱n kärɔadɛ, gua̱a̱th in ca ka̱m may, kä jɛ nhɔk thi̱n ɛ kɛɛl ɔ. Ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n, nhɔakä jɛ. Ɣɔ̱ɔ̱n nhɔakä jɛ. Thiec nhiamdiɛn. Ɛ ɣöö, ji̱n thok pal ciɛ nhɔk, kɛ luɔc thok rɛy ŋäthä ɛn ɣöö bi yɛn a puɔ̱ny kɛl. Yɛn ɛ Nyadol Gatdet. Bi yɛn ɣɔ̱ɔ̱n ŋäthä.